Ladak abang ke Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along lo, rat cheto ning arong aje birta kelong pen aning arong aje chipilo. Amat nelihin beta ke birta longle. Vangbom vangbom lo hala foreign kelepo. Nilbagan laso along lijok jok ansi birta longlo phone. Birta kelongche abang ke dak Diphu do pen. Athema phone nangkurilo pu do pen. Alang tame neli phone gari vekbom ma birta longledetlo. Sitame aphi birta longthu ke Diphu pensi birta longthulo. Laso pen thu ako birta nang-en thulo. Kedamtang Longpholo KSA president Thangsing Timung birta nang-en thulo. Alangli birta nang-en pen abang neli alangliphan pudun phitlo. Eko nanglitum amonit nangli ta non president li ta non si dobom lang nangli monit todun phit tu. Pusi at neli birta nang pen alangli tame labangso neli kadokave kachingvai ta alangli dom tame chipin khap si ching khap pen kadokave result kopi tong si kadar neli. Theklonglo, laso pen thu, le, asilo le sai phone le lake hai, Diphu Rongphar aphan birta lo tame alangli ke hadak di-en neli ka birta ke. Aso ko jalan biji nang jenglo dolo, neli hadak kele thu hadak le dak ini sarlo, neli ta le dolo lapen ke, laso pen ta laphi pen ke komane konane kachesong pu abang kali si Karbi akhei kesung pu pen abang ke a message di abang jenglo, dak itum Karbi Anglong, nang nang nangkedodun chot, konane pen kevang amonit si ilitum aphan nangkepatheng pu abang ke chak un-e pu ajoine si kadokave ta thurpak lo. Laso abang ke kethurpak ajoine si pini ke kechunlo dak Autonomous Council ta chirailo penap pen notice palepo. Lasi pini abang ke ning karong pen ning keduk bai kachiru kangtung asong deng ta anta dolo lasi penang asong japo dolang neli lamthe pini labangso ajai mek lam abang neli pathungok pen than cholo kardom. Solangdo arat do-an aphan tame ning isi pen kachesong pen kechun la kardom pajirlo kardom. Lasi lalo neli tame lamthe pading ohe kadokave alam ke chini-etlo. Sai tame pini pen chenglo lasi isi alam abang ke ning chibinai abang ke ilitum son suri asai kachesong nai dolang. Lasi la pini isi ka kachesong abang ke itum chunlo, kevangji arni sitame laso itum ning isi pini si chesong nanglang. Si halaso aphan tame abang thutin tame non asite. Lasi nanglitum kadokave arat tame kevangji arni tame asite kachingrum kachesong abang nanglitum ready lo ma? Lasi pini ke itum ning isi pini si pen kachesong si itum hailo. Lapen isi a message lo. Kedamtang ko-an arni pen itum hat Chetong lang netum Karbi akhei aphan nangkachenek nangka-olo atum ingsamri. Si ilitum aphan ke kiluk kelong pusi nangtin. Sitame pini theklonglo Karbi akhei along sitame Rongpharpi along be lapen Phong Nokbe abi dolang pusi pini suri suri arat tame mek prang ke ilitum. Lasi don marli atum. Ilitum chune lapen pine angbong isi kachesong angthek ke kechun alam pen neli than ingtung kechengsi ilitum arlong nanglelo border Meghalaya ahin pen ot langno atum itum along le phelang nangkethi aphan. Lasi halabangso along inchi isi along le nangkethipo kabor-i-un pen rat thurpak pen chomang atum ke-ong atum atum pachiroi si hadak chiri pharo pho sose along le pini Karbi arat atum long unlo. Lasi pini sitame komatne a-Bihari atum Bharat le pen nangdodunsi ilitum Karbi aphan nangkachenek nangka-olo pen Karbi arat thursi bang throksi ave kimi atum areng kepaso ajoine pini suri kep sose Bihari atum aning atum phlu unlo. Kevangji arni sitame itum so la sose chingri la sose itum chesong pulo te itum arjiting klu pen akari hemprek tame itum longvekji pu ning thedamsi neli kadokave alam neli kachesong mate kehai kardom pajirsi lamthe palo kardom. Ako ta ingreng roi lapu. Angtong Ingti Kathar pen non lam than ponpo. Hala kachonghong un-e si dang lo. Kachonghong un-e lo, cholo, than lo. Cholo, than ponpo. Mo pen ta ahokpet ke dak kadokave na poho ke charvak het nai pulo, kadokave dak kachetope report ke hai report lake nelitum tere charvak nai kali. Seta isi aron do pusi dak charvak chotlo. Pini dak do-an kadokave ta dak kachesong along kecherap. Labangso ardi pensi hala council hadak kachari anghoi along kangni atum sitame aning tame lo lapen ilitum kachesong along labangso ardi ilitum atir pensi la akimi alam si nangparchit lo hadak lapen. Lake kadokave kachingrum thek apotlo. Lasi pini dak kadokave ke jol pu. Ingni tha tang nangtum, ingni tha tang ho. Pu, pa pu lo. Bichar jeta lo. Non abang ke ahokpet ke kadokave ta kachonghong ding ke hadak kachingvai along kopisi kachingvai ma, kopisi kachekroi ma lake di. Lasi neli than pitpo. Hadak kachingvai apuelo. Hamphang along asong kedo-an, jutang asong, lammet asong, lo charli asong, anparta rachari asong kedo-an, asitin asong pen sitame ningje dun thiplo, eviction ke lake klem vek nangji pusi ningje thiplo. Hadak, lapen MLA abarim, komane CEM abarim, lapen komane bidi sore kangcho atum ilitum angbong pen abangphutin, abangphitin ta eviction abang ke lake klem vek nangji pusi ningje thip khangjanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam thenek lang abang ke pini mei ahemphu ke akehai Tuliram Ronghang, alangli si mei chepahemphu ponlo, lapen kadokave aphan lam paningjedet aphi alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharli a-notice ke penap pensi pipo pusi pudetlo. Lahelo. Resolution pulotangte itum kadokave pu chingrumpo chingvaipo, itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahelo. Penap pen eviction notice matangte katharli alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi pidetpo. Lapen SOP pudolang, Standard Operating Procedure. Lake hala kosonson si katharli nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines pu doji. Laso guidelines ta selampo, anparke angdeng angdeng si tharli ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek ateng si hala katharli asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji abang lahelo. Kedamtang katharli pulotangte bang ahem arit. Haladak don, lason pakka hem mate ingchin arlong pen kekim ahem lok si haladak 800 bak do. Lasi lahai kathar, oh, 800 bak do. Kadokave amuluk ke 10,000. Haladak PGR, VGR angkang kedo ke 10,000. Lapen don adon ke 2,000 lekailo. Don 2,000 angbong pen 1,000 sose, 1,000 lele chot. 1,000 lele chot abang ke lake pakka hem mate ingchin arong sangti pen kekim ahem si mandetlo. Lasi haladak katharli nangji pulotangte haladak police a-force, aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharli nangji. Lapen kedamtang katharli asai angdeng along langdamlo pulotangte, konane don 100, konane don 200 katharli along ta chedamdet. Dak Langkaijan along ta, along ta katharli ahut ke nangchedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abang ke dak pini kacheparai ateng abang ke katharli asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Lason thotsi arjap nangji, hala police army atum aphan ta bang nangtengkheng mat nangkadruk abang ke chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi katharli asai angdeng ahut ke ilitum ta arjap dunpet nangji. Oh. Arjappo, arjappo. Jongsi kadokave ta dak arjap dun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chepherelo pulotangte kehaiheji alam masi avelo lasi. Lalo, lasi pini non asonson itum ining isi, ingthin isi kedo apotsi Pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adunthu alam abangke, non abangke ining arlo alam. Lasi pini pen anpar abangke Karbi Anglong arlo non itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle phorlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ning sibi nangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulo tangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an kedam ta itum ning theklong pensi itum dam unpo. Lahelo. Lasi neli kethanji le ethe dolang, haladak katharle asai angdeng dengponpo, lapen labangso katharle asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Diklem, Dikreng dak kalanglo. Oh, Dikreng dak kalanglo. Dikreng abangsi kalanglo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulo tangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak katharle along pen pajokponji aron do pusi pini dak paklangponlo. Te Karbi. La Karbi arong, la Karbi arong do la, ST tribes atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen akaprek abangke katharle aphan deng unpo. Lahelo.